bamuzaala mu tawuni mwene wa mufu Waiswa Pulisi. Bakoja bange bali agho e Namutumba bebeeta ba Sande baali ba pulisi. Aye nga nze nenda inho nve ere ntuuke eno maama amukolereku emirimo. Era nkeera yaaku naaja ku isomero nga tisobola kutenduka bukoja. Ee, yankoba ati akagaali kaako nkufuniire janga bw'onaavangayo amangu tujja twalimaku eigulo. Era kayi ni ku nkyo wakeera inho mu nimiro memale waaja. Nga okujja ku isomero osooka kuja kulima male? Ee, nga ndima olw'embeera ye twalimu. Okuwuuna najanga ku saawa nga ikumi naddala mu biseera eby'omwezi nga guliku ogukyesa nga nja ikumi by saawa 12 navaayo nanaabaku naja ku isomero. Aye nga by'olimye biriyo oba? Byenimye biba biriyo kubanga ekyo tyerimba nze kuva mu mavubuka gange nali n'amaani agalima. Tikoba nti ghano bwendi mu busumba buno bwenimu nze n'okulima waire saagha dhino tuja n'omukazi n'abaana twagema embago amasimu gaalira musumba idha eno nga aye ndi kwenda mbeeku mu nimiro zeena Katonda ambone angabirira nga abisaagha era naakungula nga nfunye nategeera nti Katonda zeena abikiza omwo yampa eky'okulya. Ee ssebo. Buti mukulu Kalafa. Ssebo. Eriina Kalafa kituufu liina lyo lyene? Lyange. Oba nickname? Eriina lyange lya Kalafa. Lyava ku ki? Eriina lya Kalafa liidha liti. Maama bw'ava ewaibwe e Namutumba nga akaali mughala, omusaadha gye yafumbirwa baali bamweta Kalafa. Mu kusooka olwo ni Kalafa oyo yali n'omukulu me Basoga Nsaadhu aireku e Kalitumba. Era ati maama bwebekwanagana ni Kalafa ono nga Kalafa yali musomesa omugenzi, yamutoola ewaibwe e Namutumba Nakigole. Yaamutwala e Kalitumba. Ekiseera bwe kyatuuka, kubanga ne Baibuli etukoba nti buli kintu kiriku ekiseera kyakyo, Kalafa n'enkomerero yaakyo. Kalafa oyo yaafa. Kalafa bwe yafa, nga Basoga Nsaadhu akaasoma, nga akaali kuba mu kifo ekyo kye yalimu. So Kalafa oyo bw'afa, omugenzi we eyatuzaala ife Kalambasi Nkenga ow'eno e Mulama nga naatuuka ghano okusika maama e Kalitumba kuba twali kika kirala kya baiseigaga. Kalambasi yaaja yaasika maama aye nga maama yazaala ere abaana abandi. Pera ati bw'amusika e Kalitumba yaamuleeta eno e Mulama. Be yazaala azaire eno abaana abandi, azaire mukulu wange. Tayambuka Moses Sande aiziisaaku nze nze n'okungulika eriina lya Kalafwa. Bwagulika eriina eryo livwagha litya? Eriina eryo Kalafwa baava Bunole abaiseigaga abalina amaina ago ga Kalafwa baava Bunole babitira e Bulafwa. Eyo bwe babitira ghano e Bulafwa era abaiseigaga ba Kalafwa abo bali agho e Bulafwa. So bwe yavwagho ati ah. Kalitumba memale eriina eryo nze bbaabba okusika maama bwe baazaala nze baakoba nti omwana ono tumwete Kalafwa nga amaina agoole eyasooka okufumbirwa maama osigala nga bamwidhukiranga naagho eriina lya Kalafwa eryava. Yee ssebo. Era oliwuliramu emirembe? Ndiwuliramu inho kubanga emirembe dhe ndifuniramu tiri na buli omu nga wakawulira amaina gano ge batuuma abantu nti oyo ni Muyinda aye nga ba Muyinda bali ku kyalo abaghera eikumi. Nze Kalafwa ku mulama kuno ndi kuzenka. Era bw'okoba oti nja wa Kalafwa omusiginyi oba paasita bakuleeta ghaghano. Eriyo abandi abatera okubuzaabuzibwa babe bakoba ati Alafwa bakoba ati aa oyo Alafwa waghale mu balondo aye ono ni Kalafwa. Era zeena okuli enuminkirizaamu Abakazi abasinga eyo ku kyayi bwe batuuka batya n'okundheta mbu ati ninze Kalafa ye basuula ku kyayi. Kati omuti ogwo tuguwulira ku kyayi nti eriina baalintuuma lwa kawoowo ka Kalafa ako liina eryange nga ti niye Kalafa ow'oku kyayi. So zeena nenuminkiriza agho nti zeena ninze Kalafa ye bata ku kyayi baanhwaku olw'akawoowo aye nga liina lyange. Kale tuje mu maiso bweti Kalafa. Ssebo. Ng'omuvubuka kansubire ni maama w'abaana ali wala, ng'omuvubuka muntu ki gwe wasookeraku okubona n'okuba otya nku n'ono gw'oli naye oba? Omuntu ye nasookeraku nze nali mu mavuka gange nali musirise.